Ziyán Ruáingaye saár yían goríbolla ze tuáñrar giyan buddír mazé nái. Ziín Allar muúmen asé, itará de asé de Allar uore háwla goríyoré, Allaré biccác goríyoré, ham híinoré de asé de difa goríbolla bóli, ham híinor mukabelar mazé ende hé ene zuta sára, fára gonzi, fára longi loiyaré tíyai giyé de híinoré tuáñra kotol am kala goillá? Tuñí yó de 969 gengor ziín úra dhutara asé, tuñí yó de hé elakar manúic, aijja cúndor hotá hoiyóre basi faribá néki? Tuñí yó de ontorzatir de asé de uggúa, ki buli hoó, terrorist gurupor somorton manúic. Ontorzatir babe de asé de terrorist gurup asé de, terrorist gurupore somorton gore de, híntu bútottu uggúa manúic, tuñí ekzon Ruáingar bútottu. Tuñí sinar mazé át diyóre Allaré ekin goríyóre tuñí hoó sai, zibá néki Mohibulláre mari félaiyé, tuñí nozano bóli tuñí hoó sai. Tóile giya Okoruddin bái yar mastor, daktor Okoruddin bái yar bái, Okoruddin bái yar bái de asé de, Riyasuddin asé de, híbar zubanottú no niyóle néki? Hé? Añára icára no buzí, fura Ruáinga no buzí, aññí buzí, aññí Kuranor sáttoro. Tuáñra uggúa kaisik gurupor de asé de lidar ókkol, kaisik gurupor de asé tuáñra somorton goré de héndilla lidar ókkol. Aijja koumor muúntu aiyóre bana koumoré jenosaid goijjé de, híanor torika dahái dile óibo néki? Híin foittóggua maincóre tuáñra somorton goijjó. Foittóggua tonzimoré tuáñra somorton goijjó. Aijja zettór mazé Allaye hálot bodoli diyé, 9 Októbor lóti hotá híin hoói accílam de aññí. Hotá híin hoói accílam de, tuáñra ze thaimolla entezar gorór, Allaye thaim híba entezar gorér. إني معكم من المنتظرين. Allaye tuáñrar uore thaim híba aní dibálla Allaye entezar gorér. Allaye thaim híba aní diyé. Tóile zirú boinoré maijjé de, tuáñrar mocuwara no accíl néki, tuáñrar giyan buddí no accíl néki, tuáñra no zano néki? Zirú boinoré de asé de Bangladecór rebor átot loiyóre, Bangladecór sorkar, Awami Lig zalem sorkaror átot loiyóre zirú boinoré maijjé de. Tóile tuáñra hoói faro, edún tonzim boinné de, edún enut boinné de, Ruáingaré hótom goríballa, híanor difa goríballa, tódde tuáñra tíaibá, tódde mocuwara goríba, tódde solla mocuwara diba, tuáñra aró goródde híinoré keéngorí giya kotol-am goillá? Tuáñra ziíne goré Ruáingaré, Ruáingaye híinor mukabelat tíaiyé de, Ruáinga Arkanottu hótom gorí félaiyé de, Ruáingar zobinolla bóli, Ruáingar dórmolla bóli tíaiyé de manúic híinoré keéngorí tuáñra hótom goillá? Keéngorí hótom goillá hoóidde? Keéngorí zulum goillá? Hé? Rifujir mazé kraim goríbolla, tar baade kidnap goríbolla manúic ókkol di, rifujir mazé basi basi suni suni, ulama de, jeneral cíkka ókkol beggún tuáñrar fokké aní, baade de asé natok óibabe búth uggúa goríyoré, 1000 maincór mocuwara loi, kintu 500 maincór mocuwara loi, mottor 200 manúic tíya goráiyo, suni suniyoré, zalem de asé de, zibá néki Sodulla asé, e more bóli hoó, aññí taré zalem hoiyúm de. Zalem hoiyúm de. Aññí uggúar bídiyo fúni, dekí, sai. Zibá néki íbar namman fora giyói. Kuranor ayat diyóre dahái no dileyó, híbar zubanottú Kuranot hoiyé de hotá híin aññí lot fai. Kuranor mazé hoiyé de hotá híin aññí lot fai. Híbar bídiyo sai. Hé manúiccúa baade, e Sodul Amin tará baade héçe aró kissú kissú suni suni hotá añára toiyar goijjí de, matá mazé tikká dekí. Zalem ókkole, zalem ókkole tikká diyóre híin Allaye Kuranor mazé hoói diyé, "Ya Rosul, itará hoóde beci surot ókkol bodolibo. Beci surot bodoli zane, híinor bútore ki asé de hoóde aññí zani de. Tuñí no zano." لا يؤمنون. Itará iman no aníbo. Itará imandar no. لا ينفقون, itará Allar rastar mazé honódin estemal no óibo, hóssa no goríbo Allar rastar mazé. Allar rastar mazé tará hóssa no goríbo, tará nize no zaibo, tará uzohar ókkol aníbo de. Tóile tuáñra aiyá aiyóre koumor muúntu bácon dile, ín ham noóibo báiyain. Tuáñra Allar nozoriyar mazé tuáñra hoçé góli giyó goi, Ruáingar dilot óto diyan góli giyó goi. Ruáinga beggúne sapotar gorí, aññí sapotar nogoijjúm. Tuáñra hon kisímor kotol am goijjó de ín añáttu zana asé. ARSA sapotar ókkolore hon kisímor dóngco goijjó de añáttu zana asé ín. Aññí mori zaile goi hoi nofarí. Añár dóilla aññí eggúa añár fuainore tuli nofarí. Bangladecor lói tejarot gorí faille híinor muhábbot de, thiañr muhábbot de. Decór muhábbot nái. Decór muhábbot táito óile decór maincóre ki goittó? Muhábbot goittó. Ar usu hoóde íbaye zedún Ruáingare kidnap goilló, zedún Ruáingare baijjai baijjai mari félaiye, hé Ruáinga, hé ar usu híine militeri faile ende kemp mari fon lage. Militerittu Arkan sára foijjé de kiyólla? Tuáñra yá buzí faror. E Mog bagir somorton ar usu híinolla bóli. Arkanor mazé ziín Mog bagir de asé, dalal asé, hítaralla bóli tuáñrattu Arkan sára foijjé de. Tóile ham ziyán goró, híyan de asé de mozbut gorí goró. Tuáñrare agottú aññí zanai diyí, óito fare militeri hanor mazé giyé añár awaz, Arkanor Mog, Indiyar Hindu, Israil, e tinuwa ek somproday, ítarattú rahámot nái. Híinor fúañti ziíne mille hítarattú rahámot giyé goi. E Ruáinga íta asé de engorí gura gura fuain hodún kidnap gorí fare de kiyólla? Híin beggín de asé de ar usu, hítara ar usu de tolla, hítara Mog bagir somorton de tolla. Hítara en goijjé, on goijjé, añára ar nogoijjúm, baade dhoilla bodhoilla hítara asé de, sualat ókkol goríyore gom óito sádde óile, Allaye mana gorí diye Allar nobire. Mora manúic ín imandar no. Manúic ín óilde Myanmaror hókumotottú saá foribó, Salvation Armyttú saá foribó. Tóile añára yó Arkanor bácinda, militeri yó Myanmaror bácinda. Tóile añára de asé de ódore mili fariyum. Añárare uggúa koume e Newáingar zoriya e Mog koum ine dúha di faijje. E dúha yíanore dilottú niyala félai. Añárare honó Arkanor bácinda no hoiyóre honó militeri háriye no faribá tuáñra. Tóile tuáñra zodi se añárar liyare dil goríyore, añárar hókken añárare dór dóile, fura Myanmarore zodi se cánti aníbolla, rokká goríbolla zodi se Ruáingare zodi se lage dóile Ruáinga de age zendilla accíl, tuáñra hoi faro. Ruáinga militerit accíl, fulicot accíl, hostomot accíl, luntingot accíl. Ruáinga amanot kéyanot no goré. Amanot hone kéyanot goijjé? Newáingar de asé de Mog ókkole goijjé de amanot kéyanot. Ar usuye goijjé de amanot kéyanot. Newáingaye di feçáil de Daktor Yunusore. Amanot kéyanot goijjé de ek ar usu, ek Mog bagi, ek Newáinga. Tóile Ruáingaye amanot kéyanot goijjé de e foijjonto Myanmaror amanot kéyanot goijjé de tuáñra dahó. Sóiyi Ruáinga ziín asé híine tuáñra ekkán foman do. Amanot kéyanot goijjé de. Tuáñrar fúañti militerit accíl, tuáñrar fúañti hostomot accíl, tuáñrar fúañti luntingot accíl, fulicot accíl, daktori asé, mastor asé, iunivarsitir forfesor accíl. Baade ki amanot kéyanot goijjé tuáñra Ruáingar torfóttu honó ekkán amanot kéyanot faiyó né tuáñra antor híyanor lesti dahái faro né só. Tuáñra amanot kéyanot goijjó, Mogor hotá dóri. Añárar ekkán sázin dec Arkan yían. Duniyar itihásottu honódin de asé de yían buzái no fare. Ekzonore ekzone kontrol gorí bilkúl buzáito saá diri no fare. Tóile tuáñra Mogor hotá dóri añára zulum goijjó. Tóile tuáñra zodi zulum goijjó de yían cíhar zaiyóre añára Ruáinga mani lodde óile, tóile tuáñrar de asé de ICC-r kuthor mazé ziín mamela de yían kessú no táibo. Híin kessú no táibo ebbere. Híin keén óibo de yían aññí no zani. Incállah dua. Tóile tuáñra Ruáinga loiyóre, Ruáingar hók, Ruáingare dibólo, baade Ham goittó zaile cúndor gorí, mozbut gorí, ebbar goríle sirohalolla cánti táke. Leder feder gorí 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 se, ikká adde, ikká yemin yesar gorí goródde óile, gúc hái, fuicá hái, fuicá lalsi gorí, kemota lalsi gorí ham goródde óile, tóile Arkanor óde sádaron maincóttu de asé de, sáza búk gorá foribó, taráttu de asé de, mittu gorahón gorá foribó, ocánti de asé de, abadul abad tákibo, kiyamot aiyón tákibo. Cúndor gorí zodi se hók alir sáte bil amana goródde óile Allaye zendilla hoiyé endilla, bil kistasil mustakim. Tóile zodi se bisaror maiddome zodi se tuáñra decóre cánti goittó soódde óile, zar hosúr, ze hosúr goijjé, tarare hosúri mota sáza di, tarare hótom gorí, incáallah, Arkan ekkán óde óde foór dekíbo, foór kaim óibo, foór de asé de ezahár óibo, beggúne foór lot faiba, cánti lot faiba. Tóile ham goillé mozbut gorí, hók alir bisaror maiddome goró, tóile ziín ducmon asé, eto bosór de asé de ducmoni hodún kerengal gorí óre, uggúa sompodaire, Ruáingga sompodaire hótom goríbolla bóli, fura Myanmaror sompodaire biça hábaiye. Híba óiye de Mog bagi. Mog bagir mazé sáñt di di híba óiye de ARSO. Antorjatik bábe sapotar goijjé de ARSO ye Mog bagire. Tóile tuáñrattú híin de asé de, decóre saf gorí fela foribó, maincóre saf gorí fela foribó. Toi decór mazé cánti gorí faribá, dec abbar óde totor óibo. Buzí faijjó bóli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.